این که در تاریخ آمده است تمام معرخای بگیم مشهور و معروف ما و شما که میگن ابو حنیفه 40 سال آخر عمرش طهارت شبقتی بامداد میخوان، همه با همه آدمایی که امروز نظام میاندازن، همه که دشمن ابو حنیفه بعد چی میگن؟ ای خیلی بعد این که حقیقتی زنش هم خوابه شده. این خیالیا که فقط همه هم خوابگی شب در روز نمیشه یا فکرشون همین دا میرود داخل. این خیالشون که همین کار فقط باید در شب باشه، روز دا ممکن نبوده. اگه سخنی ما برادران درازی بچید، من قصه را خواستم بگم برای شما، یا تون بود نبود. انا قصه امام شافعی در خانه امام احمد حنبل مهمان شد. وقتی میگم مهمان شد، بعد چهلا یکی وقتی یک عالم خانه یک کس میدروید، اهل خانواده میخواه ببیننش. بعد امام احمد حنبل یک دخترچه داشته است. انا امام شافعی که بسیار مشهور که بود، تصیح ببینمش چهره رنگ روشه، خیلی نگاش میکنه، هر حرکت چه میده است امام شافعی نمیدیده است. خیلی اومد شیشت از خانه ده، یک شب میمانداریش کرد، سری گسیلش کرد. بعد دخترش امام احمد حنبل گفت حضرت پدر همه امام شافعی گفت ها، گفت بعضی چیزوی من در این آدم دیدم هیچ با عالم گفت بیراست نمی آید. گفت چی دیدی؟ گفت یکم نگاه کم بسیار میخره. عالم باید گفت بسیار نخره. دیگه گفت چیزی که این آدم من دیدم، انا گفت سحر گفت شب گفت تهجد نخوند، نماز تهجد نخوند. سحر گفت به طهارت نماز بامداد چه خوند. این آبی طهارت مونده بوده از همون که فهمیدن. بعد امام احمد حنبل در دلش نمونده. بعد امام شافعی را دید، گفت حضرت همین دخترچه گفت سی آدم خیلی کنجکاو بوده، نگاه کرده است، همین گفت را زد، همین تو چه اندازه حقیقت دارد. بعد امام شافعی گفت راست بگه، گفت من برای چی زیاد خوردم، زیرا که پیامبر گرامی گفته است که انا هر کسی که در خانه یک آدمی که منبع درآمدش ایرای حلال باشه و سخی باشه، نان او را زیاد بخورین، همش دوای شفای. حساب که از آدمی که دسترخوانش ای حلال پر می شود، ای راه حلال پر می شود و خودش با سخی ای. پیامبر گفته است از همین خیل آدما نانشان چند قری خوردی همش شفا ای. نه که ای آدمی ممسک بخیل و اگر نان ای راه حرام باشه خوردی همش درد ای. این برای تو زحمت میاره. برای میگو حضرت تو یک آدمی هستی که هم سخی هم درآمد ایرای حلال ای، من با همین خاطر زیاد خوردم. دویم گفت تهجد نخوندم. راست میگه. من وقتی که در اون جاگه خوابم گفت درست کشتم حضرت، سوره فاتحه را خوندم. یک سوره فاتحه گفت 70 مسئله بیرون کم. 70 مسئله را گفت ایدن سوره فاتحه بلند بیرون کم. به همین خاطر گفت انا یک دمک میبینم که اذان صبح دادن، یعنی شب درست من بیدار بودم، من با همون مسئله سر کار داشتم، لیکن سحر نماز بامداد به همون طهارت شبم خواندم. ولی ما میگیم که در تاریخ آمده است تمام معرخای بگیم مشهور و معروف ما و شما که میگن ابو حنیفه 40 سال آخر عمرش طهارت شبقتی بامداد میخوان، همه با همه آدمایی که امروز نظام میاندازن، همه که دشمن ابو حنیفه بعد چی میگن؟ ای خیلی بعد این که حقیقتی زنش هم خوابه شده. این خیالیا که فقط همه هم خوابگی شب در روز نمیشه یا فکرشون همین دا میرود داخل. این خیالشون که همین کار فقط باید در شب باشه، روز دا ممکن نبوده. نمیدانن چی بگن،
ҳамира бояд як эрод бигиранд. ина имом шофиӣ мега ба таҳорати шаб бомдод хондам. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, яъне бинем ки луқмаи ҳалола пайғамбари гиромӣ чӣ гуфтанд? шифо гуфтанд, баракат гуфтанд. худои меҳрубон тавфиқ мо мутаҳад. аллои меҳрубон ҳидоят мо кунад. худои меҳрубон аку ҳамин чанд рӯзе ки барои мо шумо муайян кардагӣ аст тавфиқ бута ки аз ӯҳдаи бандагиш биброем. ҳаромша ҳаром бидонем, ҳалолша ҳалол бидонем. ва худо қасам, агар ҳамин программаеро ки худои меҳрубон барои мо гузоштааст, агар мо ба ҳамин риоя кунем, мо беҳтарини инсонҳо дар рӯи замин мешем. ин аллои меҳрубон мисол мо шуморо ман мекунам, мега ба забон ғайбат накун, ба гӯш сухани беҳуда гӯш накун, ба дастат касеро озор натеҳ, бо ин по дар роҳи хато қадам назан, дар зеҳнат ҳеҷ вақт ниятҳои бад накун, ҳамсоята некӣ кун, падару модарта эҳтиром кун. бинда ҳаминҳоро як бор агар мо дар ҳамин фармудҳо агар қоим бошем, чӣ қадар раи саодате, чӣ қадар раи хайре. яъне зиндагӣ аз бигем нигоҳи имонӣ қатъи, агар аз бо имон дар қалб имон аёд, бо ҳамун имон қатъи агар одам зиндагӣ кунад, зиндагиш бисёр зиндагӣ бо баракат аст, зиндагиш бисёр зиндагии хуб аст. имом аҳмади ҳамбал меҳмон мешавад. мо ҳамин 4 имоми машҳуре дорем ки алҳамдулилла ҳамаи олам ислом мусалмонҳо дар зери 4 мазҳаб мераванд. хуб, яке мазҳаби абу ҳанифа, яке мазҳаби имом молик, яке мазҳаби имом шофӣ, яке имом аҳмади ҳамбал. вале аз ҳамада дар рӯи олам пайравои мазҳаби имом абу ҳанифа зиёда. вале дирӯз як кас ай русия гап сари мазҳаб мерафт, гап дар бораи мазҳаб гап мезадем. он бача гуфт ки дар русия мазҳаби абу ҳанифара ана атес мазҳаба мегӯянд. ин отаи мазҳаба будааст. мазҳаби худмона ҳамо мардуми бигем аку татарҳо бошад, ҳамо мардуми мусалмони рус, ин падари мазҳабҳо мегӯянд. хай ҳақиқатан сазоворам ҳаст. зеро имрӯз дар дунё ай ҳамада пайравои зиёд ҳамин абу ҳанифа дорад. нисбат ба ин 3 мазҳаби дигар, абу ҳанифара мазҳабаш одамаш беҳад зиёда. ҳақи як ҷаҳлу ҷоҳилию бесаводии мардуми тоҷики мо ҳай ки мо дар ҳамон сафарҳое ки будем, қориям қадим буд, мардум аку ранги дар худшон ҳамин берун шидани ай мазҳаба як культура мешуморанд. гӯё як пешравӣ кестанд ки ай мазҳаби абу ҳанифа берун мешаванд. баъд мазҳабҳои кира қабул мекунанд? ин мазҳабҳое ки низоиянд, ҷанҷол медозанд, мазҳабҳое ки мақсад гӯем ки ай фитнаву ай ихтилоф холӣ нест. ва ило мисол шумо бинем ки ҷаноби ҳамин имом таҳовира, оли ақидаи имом таҳовира мо дар хориҷ мехондем. университети бигем ана университете ки мо мехондем байналмилалӣ буд. байналмилалӣ буд. ҳамин хеле университет дар дунё 3 та, яке дар мисра, яке дар индонезия. анака ҳамин университет ки тамоми устодҳош бигем ай рӯи дунёи араб меоянд дарс мегӯянд, ҳамин ақидаи имом таҳовира дарс мегӯянд. ина мо дар тоҷикистон
матни муллоҷалол хондем, ақидаи насафӣ хондем, хоб ина фиқи акбари абу ҳанифара хондем, ҳаминҳоро хондем. вале ақидаи имом таҳовӣ вақт шуда дар тоҷикистони мо дарсӣ набуд. ва ҳамин ҷаноби имом таҳовӣ шумо бинед ки дар арабистон ҳамира мехонанд, дар тамоми давлатҳое ки ака бигем мусалмонҳое ки аксаран ташкил мекунанд ақидаи имом таҳовиро. ҳамин имом таҳовӣ дар ибтидо худи шофиӣ буд, шофӣ мазҳаб буд. баъде ки аз истидлолу иҷтиҳодҳои абу ҳанифа таҷдиди назар кард, бигем як китобхонаи абу ҳанифада даромад, баъди ӯ абу ҳанифаро қабул кард, мазҳабша иваз кард. як шахсияте ки ақидаша рӯи олам мехонад дар мазҳаби абу ҳанифа. имрӯз як бародаре ки як брошюра мехонад, брошюра ё ака бугӯита саҳеҳ бухорӣ мехонанд, саҳеҳ муслим мехонанд, тафсир не, ӯ одамое ки дар дохили ин илманд, уно абу ҳанифара устоди худшон мешуморанд. ҳаминҳоиш ки бечоро имрӯз инами интернета ҳамин як ба истилоҳои худшон шайхора ё ки ҳамон нафарое ки намедонам чӣ номошон мебаранд, ҳамонҳоро ки гӯш мекунанд, хиёлшон ки илм дар ҳаминоҳай, тамом илм хиёлшон дар ҳаминай. барои ҳамин бародари азиз, ана бисёри бачаҳои мо содагӣ мекунанд, ҷоҳилӣ мекунанд, беилмӣ мекунанд, мазҳаби абу ҳанифаро тарк мекунанду бигем ки баъд чӣ мегӯянд? мегӯянд ки хай ӯ ақидаи ҳамун низоиё, ақидаи ҳамун ба ном салафиҳо ҳамине ки касе агар тақлиди ба мазҳаб дорад, ӯ гумроҳай. яъне мо ту вақте ки пайравии мазҳаб мекунем, мо ту гумроҳем. яъне мо гӯё интихоби мо интихоби нодурустай. тасаввур ку, имом таҳовие ки ақидаша рӯи олам мехонад, ӯ гумроҳай. мефаҳмед? ин хел ранги имом таҳовӣ мо садҳо муҷтаҳидҳову садҳо олимҳое дорем ки 20-30 ҷилди китоб нависондагианд, ҳама пайравои мазҳаби ҳанафиянд. ба эътиқоди ин бечораҳо бигем, инҳо ҳама гумроҳанд. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, дар нисбати мазҳаб ҳамин ҷонфидо бошеда. мазҳаб аз мазҳаб ягон ваҷҳ бародарои азиз дур нарем. иншоаллоҳ ин тартиби дурусте ки ин далилу ҳуҷҷате ки дар мазҳаби худ монай, дар мазҳаби худ монай, дар ягон бигем онҳое ки мисол даъво мекунанд, ин мазҳаби худ мо бо хубиш дар чие ки масъало ки аз оят аз ҳадисай, ӯ дар ин мазҳаб тақвову одоб дар мадди аввал мистад, дар мадди аввал мистад. худи ҳамин раҳбари мазҳаба ба худо қасам, агар инсоне ки таърихша бихонад, дигар ай ҷонашдам дӯсташ медорад, ай ҷонашдам дӯсташ медорад. мо ба ҳамон бачаҳакову ба ҳамон бародарое ки ҳастанд, муроҷиати мо ҳам ҳамине ки сода нашем, бефаҳмӣ накунем. далолати ҳар як одаме ки тура ай мазҳаб бихоҳад берун кунад, ту бидон ки ин одам дар ҳаққи ту некӣ намехоҳад, ин одам дӯсти ту нест. баъд чӣ мегӯяд? не, мо дар мазҳаби ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламем. ин гап ҳабӣ? мо дар мазҳаби паямбарем. дар давраи паямбар мазҳаб набуд ку? дар қабрай мазҳаб мепурсанад. ана ҳаминҳо бародарои азиз, ана ҳамин бигем суханҳо барои чӣ ман ёра низоӣ мегӯям, барои чӣ инҳо ихтилоф меандозанд?
ана ба ҳамин суханҳошон бачаҳои беилми мора, бачаҳои содаи мора бероҳа мекунанд, гумроҳ мекунанд. ан ҳамин лиҳоз бародарои азиз эҳтиёт кунем ки вақте мепурсанд ки дар мазҳаби абу ҳанифае ё ки дар мазҳаби ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, дар мазҳаби абу ҳанифае мегӯем. абу ҳанифа дар мазҳаби ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. обрӯи абу ҳанифа аз пайрави оята ҳадис аст. ту ба ин суханҳо то наво одамои содаву одамои бефаҳму наворо метавонӣ гумроҳ кунӣ. лекин он нафарҳое ки алҳамдулиллоҳ абу ҳанифаро мешиносанд, ӯра аз рӯи пайрави оят ҳадис мешиносанд. худо раҳмат кунад абу ҳанифаро, мега агар сухани мара дар оят дар ҳадис чен кӯ, агар набошад дар девор биза парча парчаш кӯ. барои чӣ мега и гапа? барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, сухани абу ҳанифа ҳамаш оят аст, ҳамаш ҳадис аст. ин аст бародарои азиз мазҳаби мову шумо. абу ҳанифаро шумо медонед ки вақте ки мега як золим, як одаме ки манбаи даромадаш айрои ҳаром буд, вақте мега дид ки дастархонша дар дарьё мега такид, то замоне ки ҳазрат мега худаш ҳаёт буд, дигар моҳӣ намехӯрд. мабодое ки ҳамин моҳиро ман мехӯрам, ай ҳамин нони золим хӯрдагӣ набоша. и тақворо бин. ولی در همه آدمایی که برادرای عزیز وقتی من یا قطعی ملاقات کردم، من اینا رو دیدگیم، همون نفرهایی که اگه خداشون مقلد نمیگیرن، خداشون اهل حدیث میگیرن، دیگر میگیرن، در او اگه لباس ببین، در او برادر عزیز نشسته ببین، در او طرز گفتار ببین، باور که میگوی اگر دین همی باشه، در همون میل محبت پیدا کنه میتونی. پیامبر گرامی را خدای مهربان در قرآن و اینک لعلی خلق عظیم گفت، ای محمد تو چه اخلاق زیبا داری. الله در قرآن محمد گفت لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولی. ای محمد اگر تو زبانی درشت می داشتی، مردم در گردت جمع نمیشیدن. این زبان شیرینی تو بود، این اخلاق زیبای تو بود که مردم در گردی تو جمع شدن. میبینی همونا باور کنیم، نه در اونها یگان بگیم ظاهری سنتی ندارن، در اونها تقوا به اصطلاح امروز بگیم سوارکای 380 قد سوارکا که نمیسته. تقوا بالکل وجود ندارد. حتی از زمان اینها اجازت میدادن که با خودشون با یا مفتی دارن، فتوا میتنن، اگر همی گرایی نه بری با انا دشمنای دین اگر بفروشی خدمت در دین ای. این فریب بی برای 4 تنگه حرام در کیسهاشون زدن یا میبردن در غیر دین گرایی نمیفروشن، این جمعیان ماشینای پیش خانای پیش در کتایی کردن میگردن یا خدمت دین کستن. یک فتواها دارن، یک مقصد همی ما الحمدلله دادرای از من را برای چی قد تاکیدتون کسیم که این چیزها مهمه دانستنتون در کاره. ولی امروز اینترنت ها پر شدگیه، اینترنت ها را بینین برخلاف مذهب ابو حنیفه فتواها به حد زیاد رفتیسته، ولی دعوا رفتیسته که خداوند در عرش قرار داره. یکی از مسئله های اختلافی که اینها انداختیستند که یگان اهل سنت قبول نداره که خدا در عرش قرار گرفتگیه، نشستگیه. همین را یگان مذهب قبول نداره، یگان عالم سلف صالح پیش ما قبول نداره. این مسئله همینا های یا ایمان زیاد کم میشوه، همین را بحث میکنن، یا اینکه بابی توسل وسیله، یا مسئله رفع یدین، یا مسئله آمین. همه این مسئله یک مسئله نیست.
дар даҳо масъала ино ихтилоф андохтагиянд. барои ҳамин дидем ки абу ҳанифара тақвои абу ҳанифара бид. мега дар таърихи абу ҳанифа мега як гӯсфанд мега дар бағдод гум шид. дар шаҳри бағдод як гӯсфанд гум шид. абу ҳанифа пурсид ки ҳамин гӯсфанд чанд сол мега амр дорад. гуфтанд ки ана 7 сол. 7 сол мега гӯшти гӯсфанд нахӯрд. мабодое дар ягон ҷо ман хӯрдум агар яке аз ҳамон гӯшти гӯсфанди ҳамон гумшидаро нахӯрда бошам. ин эҳтиёт ҳабин. як мардака қарз додааст, қарз дода пул. чанд вақт ҳазратам мебина мегреза, наметавона дода. мебинаш мегреза. ӯ доим дар суҳбатҳои абу ҳанифа мешиштааст. аз суҳбатҳо лаззат мебурда. як вақте ки қарза гирифтааст, дигар бечора адока ки наметавона, мебинаш мегреза. як рӯз ҳамин фавқулода мега дар роҳ омаданда ки рӯбарӯ мезананд. мега мардаки хуб, куҷо даи ту? куҷо шидӣ? ой маблаға гирифтӣ, ту муҳлат муайян кардӣ? ба гӯ ҳазратам хеле мушкилот омад боло. натонистам пули шуморо дода. барои ҳамин чанд ҷойда ки ман шуморо медидам, дилам мекашид ки бирам суҳбата гӯш кунам, яке айбаст ки мақсад хиҷолат будам, ман мегрехтам айту. роҳода медидам мегрехтам. абу ҳанифа бисёр одами бозами ин ки тақво доштанд, бо тамоми мадрасаву тамоми мардума ай ҳисоби тиҷорати бақувват ки дошт, бо дастгирӣ мекард. баъд гуфт ту кори мара мушкил кардӣ. аввалан гуфт қарзи додагима бахшидам. дуюм иққа вақте ки та ай дасти ман пои дар гирез доштӣ, ман кафорати ӯро бояд битам. ман бояд тура кафоратша битам. яъне иққа вақте ки та ай дасти ман дар гирез будӣ, яъне ман тура дар як ҳолати ногувор қарор дода будам. ман бояд ки тура пардохт кунам ки иққа вақт ай дасти ман азоб кашидӣ. бародари азиз, кӣ мекуна ин кора? кӣ мекуна? ин тақвоҳои ҳазрати имом абу ҳанифа буд. мега як нафари дигара маблағ дод, муҳлатшо омад, дер кард. мега рафт ба назди дарша рафт то аҳволша бубина чӣ гапай. мега вақте омад, мега дара мега тақ карда, рӯз гарм буд. мега дар ҳамон беруни дар истод. як кас омад, гуфт ки бародари азиз, ина дарахт таки дарахта без ай афтовда. гуфт ин дарахт, гуфт ҳамин соҳиби хонаа. ман ин мардака қарз додагиям. агар ҳозир ман дар сояи дарахташ бестам, яке протсент ҳисоб нахӯра. нигаҳ када, ман ҳақ надорам ки ҳатто аз сояи дарахти ҳамин одам истифода барам, зеро одам оли ман қарздор аст. вале ман дар чандин ҷойҳо гуфтам ки яке аз сабабҳои бачаҳои мо пайравӣ аз мазҳаб накарданшон нашинохтани абу ҳанифа аст. ё агар абу ҳанифаро бишносанд, агар ба мактабаи бигем ин мардак шинос шаванд, ба илми ин мардак шинос шаванд, баъд мақсад хулоса мебаранд ки эй мо кори нодуруст кардем, мо кори хато кардем. барои ҳамин ҳоли баъзе бачакҳои худмон акр ман медонам ярӯи ҷаҳли ҷоҳилӣ аст, я бесаводӣ аст. мега абу ҳанифара и қарибарам кан дар кунед, ҳамон мардак буд, ман мардаки. нигаҳ када, ӯам мардак буд, ман мардаки. ира ҳақ надорӣ бародари азиз. ту мардак, ту оли барои ӯ мардак шидани ту оли медонӣ чӣ қадар роҳҳоро тай кардан дар кор. ту хоки пои абу ҳанифа намешавӣ. ӯ мардак тамоми ҳастиву тамоми вуҷудша дар хизмати дин бахшидагӣ аст. ҳатто ай пушти дин кушта шид, нобуд шид, рафт. ай пушти дин кушта шид. тасаввур кунед ки вақти халифа мансур гуфтуш ки абу ҳанифа
بیا قاضی شو، بیا قاضیگیرم میتونم. گفت نه. گفت چرا نمیگیری؟ گفت که من نمیتونم. گفت قاضیگیره گرفته. گفت دروغ میگویی. گفت خیلی انا باز بهترین دلیل شد وقتی قاضی دروغگو باشه چرا باید قاضی میکنی؟ گپش قبول نکرد. رفت زندانش کردن. در زندان زهرش دادن. برای چی؟ برای قاضی نمیشود. تصور کن. برای قاضی نشدن مردک ای مسئولیتی که اینجا حکم صادر میشود. من حکم یک آدم میبرم. یک مبادا یک اشتباه خطای کمبود نکنم. حالی آدم چی میشود؟ انامین خلیفه منصور برادر عزیز میگه یک بار ابو حنیفه را فیراد کرد. خیلی میدید شهرت او را دیده بود، علمی او را دیده بود. وقتی که او را دید میگه گفتش ابو حنیفه میگن یک کلمه که دراز که طرفش گو همیره تبرکنه دستی خود همیره تازه کود همی بالا که استالی کاری مدامون مقصد ای دست شما بزرگوار تبرک کرد. میگه گرفت تیزش کرد. تیز کرد خش روه کرد. انا در دستی پادشاه دادش. پادشاه گرفت گفت بسیار تشکر زیاد مقصد رحمت. گفت مرا گفت یک کاری دیگه شما دهید. بتیم گفت با گرفتش شکستش. گفت چی کارش کردی؟ گفت امرت واجب بود امرت اجرا کن. لیکن گفت این قلم در بالای استال کاری تو باشه یک مبادای تو به همین قلم ما یگان حکم یگان آدم صادر کنی به طریق جبر باشه ظلم باشه ما در همین کاری تو یاردمچی حساب میخورم برای همین شکستمش. با قلم تیز کردگی ما تو وقتی می نویسی من خدمت گناهگار حساب میکنم. کی میتونه این کارو را کرده برادران؟ یا که ای تقواهاش ولی ایره علمی ایره تو نگاه کن. ایره استدلال استنباداش هم مثال در کتاب های فقه نگاه کن. با خدا لذت میبری. همین امام شافعی همین قدر بگیم امام کلان همین قدر شخصیتی بسیار معروف عالم میگه ما در علم فقه نانریزه های دسترخوان ابو حنیفه را میخوریم. امام شافعی نانریزه های دسترخوان ابو حنیفه را میخوریم. همین امام شافعی میگه که امام مالک گفتن حضرت همین امام مالک شما ابو حنیفه را دیدین؟ گفت دیدم. گفت چه خیلی آدم بدم؟ گفت اگر نمی یک ستون ای چو باشه بگه که نمی تیلا اثباتش میکنه. همین چوی را بگه تیلا بودن هم را اثبات میکنه. ای کس همین هم در حیات برادر عزیز بسیار تهمت ها کردگی هم. نمی چه که امروز سنگش میزنن. این امروز بسیاری همین بگیم همین جهل جاهلی همین کودکای امروزه برآمدگی که ابو حنیفه مقصد انا از قیاس گپ میزد ای رأیش گپ میزد یعنی مسئلهاش همه مسئله های عقلی بود ای آیت ای حدیث نمیگرفت هم خیلی همین حضرت هم قطعی حضرت یالی انا امام اوزاعی قطعی بحث داره ایره حتی همین خیلی با اونها بردن بحث کرد که حتی گفتش که تو حضرت چکار میکنی؟ میگن انا خیلی بعضی بحثا دارد در باب همین برداشتن دست مثال ترک رفع یده ایده بحثا قطع امام اوزاعی دارد چه خیلی بحثای زیبا کردگی قطع همونا و با نبیره پیامبرم بحث دارد که وقتی دیدش گفتش ابو حنیفه انا شما این؟ گفت بله. گفت چرا سخنای بابای من موندگی تو به عقل خود مسئله را انا استخراج میکنی؟ گفت نه. گفت
бародар аз ин гапа гӯ дар ҳаққи ман тӯҳматай гуфт, ин гапҳоро гӯ дар ҳаққи мо назанем гуфт. баъд шиштқатӣ шуд. баъд дар ҳамин масъалаҳое ки буд мақсад баҳсу мунозира шид. ахир хис ҳамин набираи паямбаре пешониш буса кард, гӯ ба худо қасам бар ман гӯ нодуруст расониданд, барои ман хато расониданд. якчанд масъаларо оварда гуфт ҳамин масъалаи агар бигирем як масъалаша, гуфт бобои ту гуфтагие ки маҳса дар болои мӯза бикаш. гуфт бале. гуфт агар ман ба ақл кор мекардам, ба ақл охи болои мӯзада чидар кор маҳз. ман мегуфтам тада охи зеро бенамоз та мешавад. ман гуфтам тай мӯзада маҳз бикашед. лекин бобои ту гуфтагие ки болои мӯзада маҳз бикашед, ман мардума гуфтам болои мӯзада маҳз бикашед. ҳаминҷа ақлгарои ман дар киҷоае? агар ман ба ақл кор мекардам, мекунам тай мӯзада бикаш. зеро ҳама вақт ҳамун чирк мисол бенамозӣ дар тай мӯза, дар болои мӯза чӣ кор мекунад? баъд гуфт як масъалаи дигарат мегӯм. оё гуфт масъалаи ҳамин ана ҳукми пешоб наҷистарай ё оби манӣ? баъд ӯ гуфт ки албатта пешоба ҳукмаш наҷистарай. яъне оби манӣ агар аз мардак ҷудо шавад, дар либосшам ки бизанад, қоқам ки шавад, фақиҳои мо мегӯянд масъаламро тозаш мекунӣ, намозта хондан мегирӣ, асаршам ки монад бенамоз намекунад. лекин пешоб вақте мезанад, бенамоз мекунад. баъд гуфт ҳукми кадомаш мақсад болотарай, кадомаш наҷистарай? гуфт пешоб. гуфт агар ман ба ақл кор мекунам, мегуфтам касе пешоб мекунад, ғусл кунад. лекин касе агар обш меброяд, ҳамун таҳорат кунад мешавад. барои ин обҳо фарқ мекунанд. гуфт оби манӣ мақсад наҷис нест, лекин пешоб нопокай гуфт. баъд мегаҳ ҷош баланд шиду бусаш кард. гуфт бахшиш ки мисол дар ҳаққи шумо тӯҳмат кардам. барои ҳамин имрӯзо ҳам бисёре биромадагӣ ҳар як шайхое ки кор надора ҳамин ҳазратат санг мезанад. як ҳамин одам дарахти мевадора санг мезанӣ, бемевара чӣ санг мезанӣ? ин ҳазрат ки мева ки дора сангш мезанӣ. ай рӯи ҳасад, ай рӯи бухл, ай рӯи бадбинӣ, ай рӯи адоват, аз рӯи ҷаҳл. боби қиёматдин худованд хайрат диҳад. аллоҳ гузаштагонта раҳмату мағфират кунад ва аллоҳи меҳрубон ин эҳсонҳоро қабул кунад. ҳар як матлубҳову маромҳову мақсудҳои неке ки дорид, худо ҳосилшон кунад. корода бароро баракат битавон. акӯ қуръонхониро ки оғоз карда бошӣ, худои меҳрубон бо зеҳнта хуб кунад ки ҳамин қуръонам боомӯзӣ. ҳар рӯза гуфтум ку агар 40 оят мегӯянд нахони паямбар, рӯзи қиёмат худованд ҳамин қуръон ай пуштат шикоят мекард ки ман дар пешат будам, ман дар хонаат будам. мақсад чаро ба ҳамаи кор расидиву ба ҳамин як варақи маро хондан нарасидӣ? чаро? баъд уҷа пушаймон мешавӣ ки дигар пушаймонӣ, бародарои азиз, ҳеҷ маънӣ надорад, ҳеҷ фоидае надорад. худо бозам имономона комилу хотимаона ба хайру аллоҳи меҳрубон муҳаббату ихлоси ҳамаи мо шуморо бо ба дини худо зиёд кунад. амин я